Bonjour à tous, bienvenue sur ce nouvel épisode de développement ludique sous le logiciel qui cherche à détrôner le ténor du développement, Lightroom. Il s'agit du logiciel Luminar 2018. Nous sommes toujours dans cette série dans le concept des cartes postales et je vous propose un second exercice, transformer cette image en celle-ci. Le principal travail sera de sculpter les nuages, de donner une teinte bleue intense au ciel, de rehausser un peu le bateau, qui pour le moment reste assez sombre, et enfin de donner une magnifique lueur dorée intense dans le fond du ciel autour du soleil. Nous obtiendrons donc ceci. La photo est téléchargeable dans le lien ci-dessous, et je vous laisse travailler l'image avec le logiciel de votre choix, et je vous donne la solution sous Luminar de l'autre côté. Donc nous revoilà, la solution de développement sous Luminar est la suivante. Si vous avez suivi mon premier tuto sur ce logiciel, je vous conseille de travailler par étapes, sur des calques différents. Nous commençons tout d'abord par le développement, sur le calque original, et ensuite un calque par zone affectée, comme la mer, le ciel, les nuages ou encore le bateau. Et enfin, un calque par traitement global, comme l'ajout de traitement de couleurs, l'ajout de clarity, ce genre de choses. Nous allons donc commencer par le développement. Nous sommes sur le calque original et je place un calque développe. Je cherche à rehausser ici le bateau qui me paraît un peu sombre. Alors je vais simplement monter les ombres, les tons foncés. Je le monte à 75. Voilà, nous avons rehaussé une bonne partie de l'image. Et je veux donner un fort contraste aux nuages et aux rides de la mer. Alors l'effet Clarity, la clarté est faite pour cela. Je booste la clarity à fond. Je vais m'arrêter ici sur le filtre Develop. Et je vais rajouter ce filtre que je trouve indispensable, l'Accent High Filter. C'est un booster général qui booste à la fois la saturation, le contraste et de manière plus ou moins automatique et intelligente. Notez ici que je récupère une magnifique teinte verte dans le premier plan, une teinte naturelle qui ne ressortait pas du tout dans l'image originale. Je continue, je cherche à faire ressortir encore un petit peu plus ces gros nuages au milieu, et de cette manière à donner une dynamique différente à ces nuages proches de nous. Il s'agit d'un traitement spécifique, je crée un nouveau calque, bouton plus, New Adjustment Layer, et je rajoute un filtre, Add Filter, et je choisis encore la clarity, la clarté. Je le mets ce coup-ci à fond, un effet très intense sur toute la photo, mais je vais le limiter à ces nuages proches. Donc je vais prendre le masque, soit de l'effet, soit du calque. À vous de voir. Si vous rajoutez des calques supplémentaires pour traiter ces nuages, je vous invite à travailler davantage sur le calque plutôt que sur l'effet. Donc dans les options, je vais prendre peindre, donc c'est l'outil brush, et je vérifie que je suis bien en mode peindre, paint, avec une opacité de 100%. Donc je peins largement sur ces nuages. Cela me ramène directement un fort contraste qui les place en avant-plan. Un avant-après, mon image est bien lumineuse et contrastée. Je pourrais bien sûr m'arrêter ici, mais je souhaite rajouter des couleurs intenses au soleil orangé et au ciel bleu. Alors, un nouveau type de traitement couleur. Je crée donc un nouveau calque, Layer plus, Add Filter, et je vais placer mon calque en mode couleur. Ainsi, mes effets ne vont avoir d'impact que sur la couleur. En effet, certains filtres vont aussi jouer sur la luminosité ou sur le contraste. Or, nous avons déjà fait ce travail et je ne souhaite pas toucher à la luminosité ou au contraste. Alors, je place le mode de fusion à Color, tout simplement. Et je vais rajouter maintenant, avec Add Filter, un nouveau Split Color Warmth. C'est un filtre qui va travailler les couleurs sur les zones déjà porteuses de couleurs chaudes et froides. Je mets le Warmth à fond. On intensifie les couleurs. Et je vais varier un petit peu le Cool vers -47, ce qui intensifie le bleu-vert que j'avais déjà au départ. Là encore, je pourrais m'arrêter ici, mais je souhaite donner un punch encore plus intense à mon ciel orangé. Alors je rajoute de l'image radiance. Je mets l'effet à fond. J'augmente le brightness à autour de 30. Et les ombres, les shadows, je ne suis pas intéressé par rajouter du bleu, alors je vais baisser ce curseur au minimum.
Warmth, je booste autour de 70 et là je retrouve un bel orangé et une saturation à autour de 30. Enfin, pour adoucir les transitions d'effet, je mets le smoothness à fond. Le orangé va ainsi se fondre plus naturellement autour des zones impactées. Et comme nous sommes sur des calques, comme dans Photoshop, vous pouvez décider d'ajuster la force de ces effets grâce au curseur en bas de page. C'est un réglage global, vous pouvez le diminuer, je vais ici le descendre à 81. Un dernier avant-après, je crois que je n'ai pas besoin de faire le comparatif. Mon image traitée en quelques minutes gagne instantanément en punch. Pour gagner du temps, vous pouvez sauvegarder l'effet colorimétrique de ce calque dans un preset. Il suffit de cliquer sur la roue dentée, Save Preset Filter, et je l'appelle mon Sunset Orange par exemple. Et je retrouverai ainsi plus tard ce traitement, ce calque, dans la catégorie Custom. Donc voilà, ce tutoriel est terminé. N'hésitez pas à me transmettre vos commentaires sur ce logiciel qui bouscule décidément sacrément le ténor Lightroom. En tout cas pour le développement de paysages. Ce logiciel rend le traitement ludique, créatif et assez rapide, même si tous les filtres ne sont pas totalement intuitifs. Affaire à suivre donc, n'hésitez pas à poster vos essais sur la page Facebook, et pour ne pas rater les prochains tutos, pensez à vous abonner, donc à vos appareils, à vos souris, à vos filtres, et je vous souhaite un bon traitement avec Luminar. C'était Vince, à bientôt!